Hello everyone, tuni nikhon jong lhagao gimnei le thil kidang ho chu explain ana bol kit tau hite. Chule kining louvin jan hi dingun chun ka video phabep pi hi copyright ahung umin. Nidanga chu copyright aum ahi jongle hin YT ahilouleh le Chrome langa kona hi remove ana kibol ji ahin. Ahin tu chunga pen hi remove jong akibol thei pon, direct delete ahi jengin. Gamo delete jeng ding jong thusim khat seina dinga hi nini nithum cheng akilahna jong umda lou ahin, hitia mo sea mo suhmang jeng ding jong chu pamai akisa in. Iham tia video lui ho edit kahin thah bol a kahin thah upload kha ahile viewers hon jong vetsa le ngaisa ahi tia lungthase lou hile ngailutna neitah a ajo chan eina thah vetpi kit ding uvin kahin teme. Ipi hile neokhat ikihetthem theina ding uva chu kahin seisao jep kha ahin, ana kingaithem u hitin. Tun mu theilou lhagao kidang ho chu vetkhomna le seikhomna chu ana nei tau hite. Akhat channa hin Facebook lama Mario Lera kitipa hin Mexico gama khomun khat a hin kichepna doli ho kijoh jina store khat hi ana kihonin. Vangset le deilou umtah in hiche lai a store sunga chun lhagao phalou hi ana lang dan hile kilomin. A store sunga doli khat chu achamin ana chat jin, aman jong himong nam tin chun experiment time in chun hiche doli chu toilet sung khat a hin akoiyin. Chat mong hinam tin chun video record chu ana bolin ahile hitabang hin ana umin ahi. Piñata que tenemos ahí es la que sospechosa, la verdad es que no sabemos si de verdad sea diabólica o qué onda. La dejé. Ah. Te voy a levantar. La dejé así. Yo la dejé así. Pues yo la dejo así. La dejo así y, o sea, siempre que la hemos dejado acá, siempre que la hemos dejado acá. Aman jong hitia kot akam khoma adalhah jou chomkhat jou nungin aman jong aga nung check tan ahi. Vamos a ver las, hijo de su puta madre. Es lo que les digo. Mira la piel, ¿eh? Chinita. La piel chinita. Adoli tunlai chu tola ana lumin, ahin lhagao phalouvin abol mong hinam ole akot kha khum vibration jeh a chu hiche doli chu ana lhu ahidem. Ahin jan khat hi a store sunga min thil aguh gut vangin khun a security alarm hi ahung gingin ama jong athoudoh in a CCTV footage chu achengin ahile thil lamdang tah hi ana mun ahi. Hilai ahin kichepna doli akikhai khat hi asulo be helin hat tin hin akipai non chalin ahi. Mario in jong hiche amu chu alungdong lheh jengin. Chule nikhat jong hi Mario a store a anatong ho khat in thil ho agoltuh lena hin hitabang thil hi ana lhungin ahi. Hilai chunga packet plastic kikoi khat hi achamin tolsena in ahung kinen ahile, hilai a natongnu jong chu kicha tah in ahung jamdoh in ahi. Jan khat jong hi nilhah khat a bangin chun a store sunga hi mi chat bangin khun security alarm chu ahung ging kit in. Aman jong a CCTV footage chu acheck kit tan ahile, hitabang thil lamdang tah hi ana mudoh in ahi. Hilai kichepna doli kikoi lah a kon in hin kidang tah in thilha chapang iti diu ham kichat melput umtah khat hi ahung dahdoh in ahi. Marion jong hiche amu chu kidang asa behseh in Facebook lama jong chun ana sel in ahi. Jan khat jong ahiti ma in chun a security alarm hi ahung ging kit in, aman jong a camera footage chu a check kit in ahile, a camera footage a kon in vang chun ima mu thei ding hi ana um tapon. Hichun ama tah a kipan doh in a phone a chun record abol in aga ve tan ahile, hitobang kichat um tah thil lamdang tah hi ana mu in ahi. Ya no está la, quitamos la veladora por cuestiones de seguridad. Y pues todo normal. Nadie me quiso acompañar. Ama jong thil git kijana lama chun ache phei phei in amun aphah phat tah in chun atou da in ahile kichat um tah thil hi amu in ama jong hilai a kon in chun ahung nungjam doh vang peh in ahi. Hilai a Mario in amu chu a CCTV camera a chenga thilha chapang tabang khat hung dahdoh itiu chu hichu ana mu dan ahi. Ama jong hichea kon in chun a store mun chu dalha in mun dang lang khat a ana kichou doh tan ahi. Amonga Mario in thil kijohna store sunga lang le kimu lhagao kidang tah hi ipi lhagao hi a hoiya hung kon ahidem? Ani channa hin Obsolete Oddity kitipa hin in khat suhthengna dingin hin offer ana mu in. Hiche in chu a in neipa hi thisa a ana thi jeh a hi koima hin ana suhtheng nom lou ahin, ahin ama hi aloipa hin ana hatep val jeh a hi ana nom ahi. Aseidan uvin chun hiche in neipa hi ana thi masangin chun lhagao phalou hin ana bom in achangseh in hin ana kihoulim ji e tin jong ana sei jiuve. Hilai muna chun amapa jong in suthenga achena in hitobang thil hi ana toh in ahi. Hilai bathroom sunga hin mi khat ogin hi ana kija in, ahin amapa hin aseina hin apeh nin hin hiche ogin chu ana japon, a video anung vena bou chu ana ja ahi. Chule hilai hin mutheilou thil khat hin a camera hi ahin bohkhum dan in akiling in, a camera hi ana kilelhahsah in ahi. Nangin hiche thilsoh hi ipi hinte natim? Athipa lhagao chu naginmo em? Ole athipa thi masanga athipa bop jing lhagao phalou chu hidinga naginmo em? Athum channa in YouTuber Ghost of Carmen Mine kitipa in a hin thilsoh kidang tah le kichat um tah thil ho hi ana lhung jin ahi. There he is, in the window again. Nikhat jong hi aman a insung lama hin thil git kidang tah khat hi aja kit tan, aman jong aga ve tan ahile hitobang thil lamdang tah hi ana record doh in ahi. Namu thei em? Hilai a hin veu le hin almirah le bang kikah hin avam kei mi khat adin hi kicheh tah in akimu thei in ahi. Chule hilai a almirah le bang kikah hi inch 1 bep ma kikhan ahin, hiche kikah a mi khat aga din ding kiti chu thil hithei lou beh khat ahi. Chujongle ama hin a in noi nung lama hin thil kidang ho mudoh theina dingin chun night vision camera ho jong hi ana koi in. Hilai a kon in chun hitobang thil lamdang tah hi ana kimudoh in ahi. Is it it under the house, or is it just the whole house? Whoa, what the hell was that? Is it in this area? Is it under the house, or is it just the whole house? Whoa, what the hell was that? Hilai a hin hoitah in veu lehen, hilai a window tabang kona hin ipi ham akihelou, avamkei khat ahung kikholut jal hi akimu thei in ahi. Aman jong anunga a camera footage anung chenga hitabang thil amudoh chu ana tija lheh jengin ahi. Aman jong explore angah masangin chun a in noi lama chun mit a muphah lou mudoh thei thil aum kha dem tin chun camera a chun muntin chu lima chun ana la le in ahile. Anjoa avamkei khat lenlutna window kona chun mukhah lou maisu kidang tah khat hi ana kapdoh in ahi. Itile Ghost of Commermine in a hi hitabanga lhagao phalou hi hiti hoisetna ahi tadem? Ali channa hin Japan gama YouTuber Binchu TV kitipa hin akimang talou hotel lui tah khat hi explore agabol in. Athu kihetdoh in hiche hotel neipa chu 2009 kumin financial problem jeh in hiche lai hotel mun a chun ama le ama suicide akibol in ana thi in ahi. A hotel neipa athi jou a pat in hilai hotel chu ana kimang tapon, hilai a hotel neipa lhagao hi dinga ginmo um lhagao gimnei tah khat hi ana lang jin ana sei jiuvin ahi. Hilai a chun YouTuber Binchu TV in jong explore ana bol in, aman jong phat sot tah hotel sung chu akhol jou nungin ima mudoh anei lou phat tah in, aman jong chomkhat chu break ana la in, hotel neipa office sunga chun atou le in ahile hitabang thil hi alhung in ahi. ん？何の音？ん？ちょっと待って、何今？ Hilai a hin ipi namu em, hoitah in ana thah uvin hin. え？なに、なに、なに、なに？え、ちょっと待って待って待って。 Hilai a hin ama jong mungkhin in atou in ahile, anung lama hin thil gin khat hi ahin ja in, ama jong akinung hei in ahile, ipi ham akihechen lou thil khat hin ama hi ahin nungkai got dan in khun akilang in ahi. Amapa hin aseina a chun hilai a kot sung lama hin ipi ham koi ahi kihelou avamkei khat jong hi amu a, mitphet kah lou a ana man jong chu asei in ahi. Aman jong athil muna lah chu aga nungvet le in ahile, ahin ima mu thei ding hi ana um kit pon ahi. Hilai a aman ana mu lhagao hi hiche hotel ana neipa suicide a thi ama lhagao chu hinte natim, ole ipi ginmo thei thil dang um em? Anga channa hin California gama Maynard kiti mipa hile achanu Alexi hin amaho a inkom u ti chu a in maiva lampi a hin thil lamdang tah khat hi ana mu lhon in ahi. Okay. You got a cat in the middle of the street. Move, kitty. All right, shine the light on it. There's nothing there. Where is it? Oh my God. Okay, turn off. Fucking cat. That's so weird. That's fucking weird looking. Oh, let the car pass by. Hilai a hin Manuel le achanu amani pa chan jong lamlai a hin mengcha khat tou hi amu lhon in, amani in jong hichu torchlight a kho lhon ahilou ahile gari ahung lhai le ji teng le hin hiche mengcha chu mu thei dingin hin ana um ji kit pon ahi. Amani pa chan jong hitabang thil lamdang tah ana khodoh lhon chu ana lungdong lheh lhon in, mi tampi jong hi ana lungdong in, mi konkhat chun ghost cat ti chu thilha mengcha tin jong ana sei jiuvin, eihon la ipi ahi iti diu ham, nalunggel comment lama hin sei. Agup channa hin eiho Indian mi Chandali, Shad Khan, chule Seri Khan kiti YouTube channel Who Ketha Officer kiti amaho hin in kisei gimnei tah khat hi investigation aga bol got uvin, asei dan uvin chun koi hile hiche in a ana che tapou chun ama lim le mel bangbang chu hiche lai in mun a chun ana kimu jiuve tin jong ana sei jiuvin ahi. Amaho loi jong amun alhun uvin chun insung lama chun husa gin khat hi ajauvin, alah uva chun aloipau Chandeli kitipa chu ave dingin agachen ahile hitobang thil hi ana lhungin ahi. ओए, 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 इधर। क्या हुआ? क्या हुआ? क्या देख लिया? वो इधर लेफ्ट साइड पे कोई चीज। हाँ? क्या देखा है यार? वो इत्थे कोई चीज खड़ी है काले जी। Insung lama konin kichat umtah a vamkei khat hin ahin vet u hi Chandeli in jong amun ama jong kicha tah in hilai a konin chun ahung nunglhai doh vangvei in ahi. Chuin amaho loicha thum jong athum uva hiche insunga lut dingin chun ahung kihou lha uvin. Amaho loicha jong athum uvin hiche insung lama chun oltah in ahung lut uvin ahile hitobang thil lamdang tah hi ahin mudoh uvin ahi. यार, ख्याल ना, ख्याल ना, ख्याल ना, ख्याल ना, ख्याल रखिए। ओए, वो तीनों ही। ओ, तेरी वो तीनों खड़े। वो देखा? ओए, ओ, तेरी। ओए, असद भाई, आप, हम तीनों उधर खड़े हैं, लेफ्ट। ओ, वो देखा? हाँ, हाँ। सेम यही अक्स आ रहा है। Tun hin ipi thil chu amu ham ti chu a camera footage ho hi ana veu hite. ओए, ओए। ओ यार। कमरा मरना है यार, चल जाओ। मरना भाईजान, अंदर चल जाइयो। ये मरना तो चल जाओ। Hilai a hin vang thil bom khat ana ding hitalouvin, kidang tah in amaho lim bang chat mi thum hi ana dingin ahi. Amaho team jong hitobang thil lamdang tah amudoh chu seithei lou khop in khun lungdonna le tijatna in ana ludim uvin ahi. Nangin jong gagel le chun mun khat a nangma lim bang bang chat khat hi mu in nang hitale chun ipi nachang tadem, ole ipi dinmun a na um dem? Thilsoh lamdang tah le kichat um tah ahi. Asagi channa hin 1940 lai a kisa building lui tah khat a hin Max Cortez kitipa hi achangseh in nikhat hi ana um in ahile hitobang thil lamdang tah khat hi ana lhung in ahi. Hello? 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 Oh, bro. Hello? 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 Jesus fucking Christ. Hilai apartment sunga hin numei ogin hidinga kilom khat hin la a-oi hen hun dan in khun akija in. Chule hiche ogin kija chun amapa lang hi ahin nai tultul dan in khun akihe in ahi. Hilai tah hin mu theilou ogin kija hin ama amasang lai tah ahin phah dan hile akilom in ahi. Ama jong mun chom langa chun akikhen doh vang beh in hiche building CCTV footage ho chu hoi diuvin aga check len ahile imacha mu thei ding khat jong hi aumpon ahi. Achuti ahile hilai a ogin kija hi ipi thil mong chu ahitadem, lungdon umtah ahi. Aget channa in YouTuber My Haunted Hotel Team kiti ho loi hin UK gama hotel kisei gimnei tah The UK Most Haunted Hotel kiti hi investigation agabol uvin. Hiche hotel hi 1962 kuma kisa ahin, hotel hi agimnei val jin ahi, koima hin lhunna le gina hi ana neilou ahitan. YouTuber My Haunted Hotel kiti team hon jong muntina hi CCTV hi ana fit uva investigation bolna hi ana nei u ahin. Hilai a chun hitabang thil lamdang tahtah ho hi ana lhungin ahi. Oh, it's the generator. Oh, whoa, what was that though? Amahon jong hiche hotel sunga room 8 na chun kichepna doli khat hi glass box a chun akhum uvin akoi uvin. Amahon jong hiche doli chu CCTV camera konin ave jing uvin ahile nikhat hi nilhah lang 3:47 PM vel a hin kidang tah in hichu ahung chan in ahi. Hilai a doli ana cha pet nin hin, apet nin hin koima hin ana mudoh pouvin ahi. Nikhat jong hi amaho loi jong hi table a hin atou uvin hiche spirit box chu alailung a chun akoi uvin alah uva aloi ho khat chun hiche spirit box chu ahoulimpi in ahile hitabang thil hi ana lhungin ahi. The table just moved. Yeah, the whole table just moved a bit then, right? Yeah, I felt that. I don't know. No one else feel it? Yeah. No. That was weird. Charles, are you moving the table? Can you do it again? Fuck! What the is this? Thank you. Charles, are you moving the table? Can you do it again? Fuck! What the is this? What has just happened? That's just thrown itself over, but in a way we can't work out. It's literally just gone. Nikhat jong hi room sunga koima umlou pet nin hin room 6 sunga hin CCTV footage a konin hin thil lamdang tah khat hi ana kimudoh in ahi. Hilai room 6 window polanga akangli khat ache phei hi akimu thei in. Chule hilai a gahet ding khat chu polanga konin hin veu le hen room 6 toh tua mi achena thei ding le alamlhahna thei ding lampi hi umlou ahi. Achuti ahile hilai thil kangli khat che phei hi hiche lai in a cheng lhagao tilou ginmo thei ding thil dang aumpon ahi. Iham tia video hi alhingsetna navet nom ahile YouTube lama My Haunted Hotel kiti a chun ana ve in. Ako channa hin Scotland gama YouTuber Exploring Undercover kitipa hile aloipa David hi camping a ana che lhonin. Amanin jong ngakhui akam lhonin, camp akisah lhonin, nomtah in hinkho amang lhonin, akimanchah lhon ho chu video ana sem lhonin. Nilhah lama hin mei akicho lhon tan ahile, hilai a chun thil lamdang tah khat hi ana record doh kha lhonin ahi. If we can get fire, we just need some fire starters. Najah thei em, ogin chu hoitah in ana ngai in. Hiche ogin akijah jouvin chun asah lama hin thil lamdang tah khat hi akimu in ahi. Ogin khat hin, "Oh my God," ati hi akijah in ahi. Hijouvin achung langa mol panga in a hin mi tobang akang ni ache phei hi akimu thei in ahi. Thil kimu hi hoitah in veu le hen khat hi alen in asang in, khat hi aneo in ahi. Chule amani loicha hin apeh nin hin ima hetdoh le mudoh hi ana neipon ahi. Chujongle hilai iga het thah doh khat chu hilai a mi imu nau in hi akimang talou in seh le in lui le koima chenna lou in ahi. Achuti ahile nangin hilai a kimu thil kidang hi ipi hidinga naginmo em? Asom channa hin German gama loicha mi ni hin akho kom uva in kisei gimnei tah khat a hin ghost hunter aga bol lhonin. Hiche ghost hunter abol lhon chu amani a dinga apatna pen le achaina pen jong ana hitan ahi. Hiche in kisei gimnei sunga chun amanin jong thil lamdang tah hi ana tuh lhonin ahi. Soweit. Amani jong insunga chun agalut lhonin ahile, amasang lhona box kikoi chu asulo bei helin ahung kikai lhan ahile, amani jong kicha tah in ahung nungjam lhonin, anungjamna lhona jong chun chapang kagin tobang khat jong hi akijan ahi. Amani loicha jong phat chomkhat polanga chun akhongai lhonin, akichat lhon ahung ol diu phat tah in, hiche ogin kijana lang room sung lama chun aganunglut kit lhonin ahi. Komm, wir wissen uns mal, ich hab keinen Bock mehr. Scheiße. Wollte ausgehen. Waren wir da schon? Da waren wir noch nicht hier. Oh, du bist. Hilai kot chu amasang tah lhonin ahung kikhah kit in ahile, amani jong polama chun ana kilhei tet kit lhonin. Ahin ngahhan dihlouvin amani jong khatvei toh aganunglut be kit lhonin ahile, hilai a vang chun thil lamdang tah khat hi ahin mudoh lhonin ahi. Lebt hier jemand oder was? Guck. Hilai a hin vangpang langa muthim lah kona hin kidang tah in numei chapang khat hi ahin mudoh lhonin ahile, amani jong kicha tah in hilai a konin chun ana jamdoh lhonin, a in lam lhon ana kijot peipei lhon tan ahi. Aumdan hi hilai in a cheng lhagao hi anjo a numei chapang kagin akijah toh hin numei chapang lhagao hile akilom in ahi. Loite ho, tunia dingin hin hichan in akichai tai, nahon jong ngailutna neitah like, subscribe, share neina bolpeh diuvin kahin teme. See you in my next video. Bye bye.